Hilmar Árni, nú Jafnteflið í Garðabænum í fyrstu umferð, hver er svona þín fyrstu viðbrögð til leik? Þetta er ákveðið sakleysi. Við vildum vinna þennan leik og nýlega liði í fyrstu leik og það liggur í hugum uppi að þetta var leikur sem við ætlum okkur að vinna á í dag en svona er þetta bara, einn leikur búinn, þetta heldur okkur. Fengu urvel að færa manna sérstaklega fyrstu 30 ná ekki að koma boltanum inn. Hvað segir Rúna við ykkur í hálfleik? Hvað var bara upplegið að halda áfram að sækja á? Já, bara halda áfram því sem við vorum að gera vel og reyna bara að bæta tempóið og við gerðum það alveg á köflum og margt fínt svo sem í þessum leik en bara færa inn í var döfl. Spilaði með leiknum 2015 þegar þeir voru í efstu deild komin í stjörnum núna, hvernig var að mæta þínum gömlu félögum? Það var bara gaman sko. Alltaf gaman að mæta strákum sem var líka vel við og kannast við og það var bara gaman. Hvernig horfðu á framhaldið? Ég bara framhaldið bara björtum með augum sko. Það var sakkels í dag en ég höldu bara áfram og já, ég bara björst.